You have some there who hold the teachings of Balaam, who took Balak to put a stumbling block before the sons of Israel, so that they might eat food sacrificed to idols and practice sexual immorality. So also you have some who hold the teaching of the Nicolaitans. Therefore repent. If not, I will come to you soon and war against them with the sword of my mouth. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. To the one who conquers, I will give some of the hidden manna, and I will give him a white stone with a new name written on the stone, that no one knows except the one who receives it. Okay, so iti hintayo pagadalan tatta on the church in Pergamum is about the church zeal and conviction. About the church zeal and conviction. May panggep iti ganaygayan ken natibker nga panagtakder iti simbaan kadagiti sasao ni Apo or ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo. So may sa daytoy nga banag nga nasken nga launen iti simbaan ni Apo tayo nga Hesus Kristo iti amin nga panawin. Ganaygayan ken ni Kristo ken natibker or naunig nga panakakumbiktar kadagiti sasauna or iti kinapudnuna. So iti conviction or iti panakakumbiktar iti kanayon nga panakasusar tayo iti linteg ket may panggep ijay tao nga nagbasol nga na-convict iti basol na ket makaisuna mahatulan isuna. So kunada nga convict or ex-convict met kunada jay nakanalpasen nga inkaro na iti basol na. Ngem dito iti ket tayo nga ibaga iti conviction ket daytoy jay naunig nga panakakumbiktar, naunig nga panakaawat ijay sasao ni Apo nga mang parwar iti puso iti tao iti napasnek nga tarigagay ken panangitakder kadagiti banag nga dawdawate na or banag nga ibagbagana. Daytoy jay ibagbaga tayo nga conviction. Daytoy met zeal, daytoy met jay kinapasnek iti puso nga agay-ayat ken ni Apo jay rikna nga sumungsungbat ijay kinapudno ni Kristo nga naawatan. So daytoy iti intayo adalin tatta. Iti adu dagiti banag nga no naglaok ket nagrigaten nga pagsinain. For example, kasla jay asin ken jay danom no agluto tayo no inlaok tayo jay asin ayan iti danom ket kiniwar tayo nagbalin isunan nga kasla nga maysa hamo pa nga malasin jay asinin karon no limik nawin isuna. Ngimuray man pay kasta ket adalat ta tiwagas nga maisinam latta jay asin ayan ti danom. Narigat lang di proseso na maisinam latta jay asin ayan iti danom. So kastamit kabsat iti panagpagna iti simbahan ni Apo tayo nga Hesus Kristo dito yung lubong. Kasta iti turay iti kinapingit iti puso dagiti namati ken ni Apo. Isu ti mapangsisina kaniyada iti amin nga panang lalaok nga mabarin nga aramiden iti lubong. Kaskaro tatanga panawin tayo may baga tayo nga talaga nga nagad-adudan iti palsu nga disipulos ni Kristo. Nagad-aduda iti haan nga napudno nga disipulos niya po yung Hesus Kristo. Keta iti banag iti kinapasnek ken kinapudno iti panagtakder ken ni Kristo. Ket may nga banag nga mangisisina mang pakailasinan dagiti namati ken ni Apo.
Dito yung nga teksto nga binasa tayo, makita tayo nga iti simbaan ket dimmanunen ijay kunana nga trono ni Satanas. So ijay Pergamum nga may isa nga Greek city nga mapagturturayan dagiti Romans tano ma-overtake ti Rome iti influence iti Greek culture ket nagkabil da iti may isa nga leadership ijay nga mangitakder iti emperor worship. So dayta iti nagbalin nga itsura na dayta nga may isa nga city ijay Turkey tatta. Isu nga no ayan na iti representative iti emperor worship ket talaga nga may baga nga ayan iti trono ni Satanas ladawan nga trono ini Satanas. So nagrugi idi kunan ni Apo ting Jesu-Kristo ijay Matthew chapter 16 verse 18 nga kunana ipatakder ko iti simbaan ko ket uray iti ruangan iti impierno ket ruangan iti Hades ket haan nga agbaligi iti daytoy. So iti picture na ijay ket kumbaga daytoy ijay simbaan ni Kristo nga binukel iti pagarian na ngin umay na ditoy lubong ket in umay na ditoy lubong nga ayan iti pagarian iti kinasipnget ket jay simbaan ket kasla dumardarup isuna iti daytoy nga pagarian iti kinasipnget adda isuna ijay ayan iti gate ket uray jay gate iti pagarian iti kinasipnget ket haana kaya nga i-withstand iti force iti entrance iti church ni Apo ting Jesu-Kristo ditoy lubong. And dito'y John, dito'y Revelation, ibagbaga ni John, that the church have really advanced. Iti church na po ting Jesu-Kristo talagang dimmarup talaga, ket dinano na. Uray ijay, ayan iti trono ni Satanas. So, uray ijay, ayan ti lugar, ti kapipigsaan, iti influence ni Satanas. The people sat in darkness, so great light. Kuna di prophet in the Old Testament. Really, the gospel spread from Judea to Samaria and to the uttermost part of the world. And ditoy, dayta nga banag ket testamento, iti adda nga unwavering nga faith dagiti believers. Jay zilda ken ni Kristo. Jay conviction da, jay truth ni Kristo. That amidst iti amin nga hardship, ket handa nga nagbaliw iti commitment ni Kristo, haan nga nadismaya, hangan idip di apo iti puso da, talaga nga nagtultuloy da, ingana nga talaga nga dinarup da iti pagarian, iti kabusor. Iti daytoy nga vision ni John ijay Pergamum, makita tayo mo lang iti panang introduce ni Kristo iti bagina nga kunana toy isuna jay maysa nga nakaigem or addaan iti two-edged sword. Adda kanya na jay two-edged sword. No mabasa kayo kabsat jay verse 12, 13. Kunana jay nga kanyana nga nga akin ba addaan iti two-edged sword ni Apo tayo nga Jesu-Kristo daytoy nga ibagbagana. Ket clearly ijay Biblia makita tayo kabsat nga daytoy nga two-edged sword ket may isa nga biblical expression that speaks of deep conviction. Kas kunana ijay Hebrews chapter 4 verse 12, the word of God is like a two-edged sword penetrating deep into the dividing asunder of or the division of the soul and spirit, thoughts and intents, motives of the heart, the bone and the marrow, the thoughts and intents of the heart. So iti ibagbagana daytoy nga two-edged sword is iti tuktukoy na daytoy kabsat ket naunig nga panagkonbiktar nga mang sukimat iti panunot iti tao tano danune na dagiti pagsisinaan or pagbabaitan dagiti kaunggan nga parte iti kinatao tayo. Dijay lugar nga
ijay ti pakaurnusan dagiti panunot tayo. Dagiti rikna tayo, dagiti galad tayo, dagiti desisyon tayo. Danune na. Ijay kaunggan iti katatao tayo, taano iurnos na or buuin na. Iti maysa nga saad nga umanurot ken ni Apo Dios. Or else, agturong met iti panakahusga iti tattao. So, dahito ijay two-edged sword. Niya po nga Yeso Kristo, kunana isuna ti nakaigem iti dahito nga two-edged sword. Mapansin tayo nga bawat church ket sabali ti introduction ni Kristo. Sabali jay panang introduce na iti bagina. So iti dahito nga church in Pergamum ket dahito iti ibagbagana isuna jay maysa nga addaan iti two-edged sword. So iti punto tayo dito ket niya po nga Yeso Kristo ket initiate na iti conviction for His people. Niya po nga Yeso Kristo isuna iti mang tigtignay kadagiti anak na. Taano iti natibker nga conviction, natibker nga tarigagay, panakakonbiktar, may panggep kanya na ket agtalinaed nga agtultuloy, ijay puso da. Dahito iti commitment or dahito iti promise niya po tayo nga Heso Kristo as consistent kabsat iti dahito nga vision in Pergamum. Makita tayo pa'y numadamdama. So, iti grand picture, iti dakkel nga picture, iti dahito nga pasama kabsat, ket naiarig ijay nation Israel, iti Old Testament. Travel da, ijay wilderness, iti Kadesh, going to Canaan. Ket makita nga, ijay amin nga advance da, awan iti walled city nga makahinder kanyada. Amin dagijay Ites, dagijay Amalekites, dagijay Hittites, dagijay maliban ijay Ammonites, dagijay basta dagitoy Ites nga dagitoy nga madimang palubos iti advance da ket talagang dinadael da. So dahiti maysa nga king dagitoy Canaanites nga agnagan iti Balak, napanisuna iti maysa nga false prophet nga agnagan ti Balaam. Ket kunana nakitak iti panagconsult ko ti spirits kunan ni Balaam nga ni Apo Dios madina nga mabalin nga i-curse dagiti nga tattao. Ta iti presensya na ket adda kanyada, ti bendisyon na ket adda kanyada. So kunan ni Balak anya nga garo ti masken nga aramiden. Kunana ni ni Balaam kunana hanti mabalin nga i-curse isudang, hanti mabalin tayo nga aramiden ket ited tayo kanyada dagijay kay kayat da nga kayat ni Apo Dios. So ipaunig tayo kanyada dagijay banag nga kabusor ni Apo Dios. Dako na no agbaligi tayo ket ni Apo Dios mismo timang dadael kanyada. So kasta ti advice ni Balaam ket ni Balak. And indeed nagmaterialize diay talagang nga napasamak dijay to that point kabsat nga jay may isa nga mga anak ti priest nga agnaganti I think Joshua ket talagang pinatay na dagijay tattao nga nakimingle kadagijay Canaanites. So dito ijay picture nga sa rin ni aputi nga Yeso Kristo ditoy ijay kasad iti church. Ti punto ditoy ket ijay panag-advance iti church kunana ditoy vision nga uray ijay ayan iti grabe nga persecution nga adda iti pinatay da pay nga kakadwada ijay Pergamum. Maday ti martyrs kadagijay believers ijay but uray ijay face iti martyrdom, they held on to the faith handa nga imibat but the more nga naging firm da ijay faith. So iti nagbalin kabsat nga strategy iti kabusor ket i-introduce dagiti works dagitoy strategy ni Balaam, dagitoy Nicolaitans, dagitoy nga dahito strategy ni Balaam
ken daytoy Nicolaitans ket similar iti accusation ni John kaniada ijay writings na kabsat ijay 1 John. Dagitoy dagijay early heresy nga sinangsango iti church idi nga ag-produce iti kunada nga antinomians or mang ikat ijay value jay low kanyada. Ta iti produce na ket dagiti Christians ket agmingle da iti lubong, i-enjoy da iti lubong, ma-disturb da iti kinamaterial nga banag dito'y lubong ken dagijay da dumapay nga banbanag nga nainlubungan. Ito jay Nicolaitans, materialism. So kasto iti kayat nga mapasamak iti kabusor. And makita tayo nga iti effect na indeed da iti damage na ijay church ijay Pergamum. Even in their zeal and conviction nga nakita tayo ijay advance da ket dinumteng iti point nga nadadael da iti kastoy nga wagas. Yeah. Jay zeal da ket na compromise iti panagdecline ti conviction da. Yeah. So they were compromised kadagiti banag nga i-offer iti lubong. So iti daytoy nga revelation makita tayo ti importance ken lugar iti zealousness ken conviction iti biag iti church ni Apo tayo nga Jesucristo. Iti panawen nga iti church ket nagbunga iti kuna tayo nga radical nga Christianity. Yeah. Ken nagtultuloy da nga nagproduce iti radicals nga Christians. So nga dadati Christian community nga napanday jay may isa nga secluded nga lugar ijay dalang agyan. Yeah. Makita tayo kabsat nga dadamit dagiti da duma nga they don't care iti wala awan iti gospel ground da iti panaka-engage da iti lubong. Yeah. Basta enjoyin dalatan amin nga kayat dan nga awan iti thought da may panggep ken ni Kristo ken iti paglintigan na. Damit iti kasjay nga nagturungan iti simbahan ura iti daytoy nga panawen tayo. Yeah. So makita tayo nga daytoy nga banag, duwa nga banag ket nasken nga adda nga makita ijay simbahan ni Apo tayo nga Jesucristo. Ta daytoy dagitoy ti mangisina kada tayo. Mangi advance kada tayo iti pagarian ni Apo ditoy lubong, iti advancement iti church ken iti mang isina kada tayo kadag iti corruption iti lubong. So umuna jay advancement. Ito jay bagbagak ka kabsat advancement. Babaen iti zealousness jay passion daken ni Kristo. Gapo iti natibker ken nalawag nga panag-embrace da jay gospel niya puti nga Jesucristo. Awan iti nang prevent kanyada kabsat nga ag-advance or umabante dito'y lubong, agwaras. Yeah? Isu nga urela dinanunda iti trono ni Satanas. Yeah? Dinanunda ti ayan iti trono ni Satanas. Kasano nga mapasamak dagitoy. Yeah? Babaen iti pamati iti Kristiyano nga natibker iti panakakombiktar iti kinapudno. Nga addaan iti sumsumyag nga rikna tarigagay nga agsirbi para kanya Apo tayo nga Jesucristo. Yeah. Sad to say talaga nga aduda iti Christian mission board nga motivated iti money. Yeah. Mga siguro ni Paul Washer nga grabe iti ni John Piper grabe iti condemn da kadagijay kakastoy nga aramid but agpaiso kabsat nga nagado ti kastoy datanga panawin tayo.
Yeah. Dahito ket may sang influence ni Balaam. Yeah. But nevertheless, iti pudno nga advance iti church na puting Yeso Kristo ket babaen iti pudno nga conviction ken zeal iti church kanya puting Yeso Kristo. Yeah. Back in those days nga talaga nga aduda iti nagbalin nga martyr nga missionaries. Yeah. Para kanya puting Yeso Kristo. Even iti daytoy nga panawin tayo ket awan iti daddu mga wagas nga ag-advance iti church niya puting Yeso Kristo. Nga haanlaeng nga jay mission expansion. But even ijay advance iti kingdom ni Apo in the life of the church. Ket masapol tayo iti zeal ken conviction. If no daytoy nga simbaan tayo ket may kari nga mangitakder ti pagarian ni Apo, iti daytoy nga komunidad tayo. Masapol tayo iti kinapinget iti puso ken natibker nga resolve ijay kinapudno ni Kristo. Yeah, masapol tayo nga agbalin nga napudno kadagitoy nga banbanag if ever nga pudno nga ag-advance tayo. Iti daytoy nga pagarian iti kinasipnget or else we will be dissolved. Ijay strategy ni Balaam ken dagiti Nicolaitans. Nevertheless, iti zeal ken conviction also is daytoy ket instrumental mo lang ijay affirmation iti church. Mabalin man nga iti church ket maapektuhan iti doctrine ni Balaam like the Israelites in the Old Testament, but iti church can also be reaffirmed. Babaen iti zeal da ken conviction da ken ni Apo. So ti bagbagan niya puting Yeso Kristo kunana agbabawi kayo iti daytoy nga nagturungan nyo. Iti daytoy nga mapaspasamak iti simbahan iti Pergamum. Nuhan nyo nga ang kayag babawi kunana umaynak kada kayo ket idil ko isuda. Isuda nga nagrukbab iti doktrina ni Balaam. Isuda nga simurot kadagiti Nicolaitans. Umayak kanyada kunana ket I will deal with them with the sword of my mouth. Yeah, so again, it is the application, ito di panak-aplikar, iti sasao ni Apo nga mang korektar, mang separate, mang sever iti falseness ken iti truth ni Apo. Mang set apart kadag ijay puso iti maysa nga Kristiyano iti kinapudno ken kinamadi kinadakes ken kadagiti an anak ni Apo nga napudno ken dagiti Balaamites or dagiti simurot iti doktrina ni Balaam. But yes, indeed daytoy latang zeal ken conviction ti mang affirm iti position iti church niya puting Yeso Kristo iti daytoy nga panawin. Like in the Old Testament, iti indil ni Apo dagiti Canaanites, gapu kadagiti plagues nga dinumteng kanyada, gapu ijay panaghidda or panakadisibda ijay doktrina ni Balaam, ket inayaban ni Apo jay congregation, ket dagiti young men nga very zealous ken ni Apo Dios, they came forward. May dakit talaga nga in parangda iti pananghusga ni Apo kadagiti na deceive iti kabusor in a different way, but the same manner or principle nga maiportray ditoy kasi mo lang iti affirmation iti church niya po tayo nga Heso Kristo. So the challenge for us, Kabsat, is to make the necessary effort to establish conviction in the Word and to be consumed with its truths and demands. Ito nga panawin tayo, kaniti amin nga panawin, iti church niya po ito nga Yeso Kristo, agtultuloy daytoy, babayin iti napudno nga pamati, nga addaan iti zeal, ken natibker nga conviction. So, sound knowledge and a burning passion for Christ is Christ's desire for the church. Kunana, I will come to you soon,
and war against them with the sword of my mouth. Kaya't ni Apo nga iti church kita agtalinaed dito'y lubong nga napingot ken napudno kanyana. Dawatek garud nga agdumog tayo kamsat agkararag tayo. Apo, agyamang kami kadagiti Apo nga sa saom nga inadalmi ket dawatek man ama nga agtultuloy kayo Apo nga agsarita kada kami mang karit iti panunot mi nga tumibker iti panakapundasyon mi ken ka. Pag sigademet Apo iti riknami kadagiti nga kinapudno. Nga kabusbusor iti lubong. Nga misulang Apo nga kinapudno iti biyag ken mga idanon kadagiti anak mo Apo ti Gloria. Kasyam da kami tano agbalin kami Apo nga agtalinaed nga disipulum ken witness mo Apo iti daytoy nga panawin. As iti panaguray mi Apo iti isusubliyo. Kita kunam nga adda iti nailimeng nga mana nga ipaay mo kadagiti anak mo. Kay nadda iti nagan nga dagiti napudnuken ka. So dalang Apo iti nakaamo. Kita ipaay mo kuma Apo dagitoy nga bendisyon. Dagitoy nga kada kami Apo nga simbaan mo. Iti daytoy nga panawin. Iti Apo iti dawat ken kararagmi tinagan niya po mga Kristo.